Ibot tome. Jetzt hab ich da ein Rätsel schon. Was tut der? Was? Das Zahnrad muss nach oben gehen. Das heißt, was tu ich? Ach so, die Dinger wegklicken. Ja gut. Das sollt ja gar nicht so schwer sein, oder? Da muss ich grad schnell sein. Da, die Männer. Ich hoff, es kommen nicht alle auf einmal. Da hab ich aber ein Problem. Oh Gott, geht's weg jetzt. Ja, sag einmal. Da seid ihr wahnsinnig, ihr Speere. Ja, gut. Und dann haben wir da einen Durchgang schon. Ich komm mir vor wie Kelly Jones. Ich komm mir vor wie Indiana Jones. Oh. Ach so. Und da brauchen wir wieder einen Schlüssel, gell? Oder eine Klinke. Beziehungsweise einen Türklopfer. Wird das Gleiche. Da schau her. Eine Metallechse. Oh Gott, wir müssen mal wieder suchen. Und zwar brauchen wir dreimal einen Anker. Zwei hab ich schon. Ein dritter Anker. Was brauch ich noch? Blaues Wasser. Was, blaues Wasser? Gibt's ein rotes auch, oder wie? Pulver. Ja, warte mal. Streichhölzer. Dann brauch ich einen Pinsel, den hab ich schon gesehen. Aber wo? Dr. Pinsel, melden Sie sich. Da ist er. Ein Schloss. Was tu ich damit schon? Ach so, Hinweise. Moment, da ist mein Schloss. Ein Krebs. Ein rasiertes Messer. Da ist. Na gut. Das waren die Bohnen. Jetzt möcht er noch einen Schädel. Da, der Schädel. Dann möcht er noch ein bissel Gold. Das möcht er auch haben. Gold. Wo ist das Gold? Was tust du ja? Und dann brauch ich noch Wasser, gell? Also blaues Wasser und Pulver. Ja, warte mal. Wo ist das Wasser? Pulver und blaues Wasser. Dafür krieg ich Zündhölzer. Für was auch immer, gell? Oh Gott, ein Puzzleteil. Das gefällt mir gar nicht. Ein Bolzenschneider. Ja, gut. Ja, do schau her. Der zweite Obelisk. Oh, der is in der Näh. Den such ich doch, gell? Das fass ich nicht an. Mein Gott, stell dich nicht so. Da hab ich mal eine Lampe. Mein Charakter is zimperlich, gell? Muss ma zugeben. Dagons Fluch. Eine Sprosse fehlt, pass auf. Bitteschön. Ich brauch Nägel, ja, das aa noch. Ihr braucht aa noch Nägel. Das heißt, wir suchen erst einmal Nägel. Zum Nageln. Was hammer noch? Da unten war dieser Bolzenschneider, gell? Den erwisch ich noch nicht. Ja, wart einmal. Im Schraubenzieher. War nicht. Ihr seht, das ist einer. Da können wir nicht rein. Das bedeutet, jetzt geh ich erst einmal wieder raus. Woher krieg ich Nägel? Für was brauch ich die Zündhölzer? Eine Laterne. Fragen über Fragen, gell? Pass auf, das hammer gehabt. Ach so, das war die Höhle. Da hier unten war ja nix mehr. Was brauch ich da? Ein hölzernes Puzzleteil. Ja, sag mal, Kumpel, gib mal einen Tipp. Ja, pass auf. Ich bin da vorne. Und ich muss. Ach, da oben. Da unten geht's weiter. Was sagt er? Stimmt das? Ja gut, wenn er meint. Dann gehen wir wieder da oben, oder? Aber da is nix schön. Der möcht mich verarschen. Und nach rechts komm ich nicht, gell? Was tu ich da? Da komm ich nicht ran. An den Bolzenschneider. Da is nix schön. Ja, da is was schön. Die versteckten Nägel. Das kann doch nicht schmecken, oder? Auf jeden Fall können wir nageln, gell? Pass auf. Ich nagle. Kriegt er so einen Schlag und dann is er drin. Ja gut. Jetzt komm ich da rauf, oder? Oh. Es ist zu dunkel. Ja, der darf hin. Aber wir haben eine Lampe. Kriegt das. Es werde Licht. Der Türklopfer. Und da fehlt mir noch ein Teil, gell? Oh Gott, schon ein Schiebepuzzle. Ja, hör bloß auf. Daran werde ich verzweifeln, gell? Denn wie mer wissen, Schiebelpuzzle liegen mer nik. Oh. Wo is denn des do? Ein Aufzug, ha? Un dafür brauch ich diesen Bolzenschneider. Ja, do schau her. E Blechdosen, e zammgeroste. Un do hammer en zweiten Salamander oder Metallechse, was auch immer. Un Schrauben. Die Leiter lässt sich nicht bewegen. Warum nicht? Was? Oh Gott, do brauch ich e Radl aa noch. Ja, bist du wahnsinnig? Oh, ich merk schon. Ich bin der Hausmeister vom Dienst, gell? Alles muss ich reparieren. Eine Pinzette. Do schau her. Ja, pass mal auf, mit der Pinzette kannt ich doch. Da erinnert. Da komm ich bestimmt rein. Weg das. Jetzt hammer nämlich dieses Puzzleteil. Das heißt, ab in die Höhle. Die Baumhöhle. Und jetzt muss ich da wahrscheinlich eine Schlange zusammenstellen. Da die Mona. Oh Gott, des schaff ich nie. Wobei. Ah, schau, des so. Des is gar nicht so zimperlich. Des heißt, des schaffen mer. Ja, pass auf, die Schlange muss wahrscheinlich do unten anfangen und do oben aufhören. Und die geht wahrscheinlich durchgehend, oder? Was möcht er? Was? Ja, Kumpel, wie schaut denn aus? Das is doch normalerweise vollständig, oder? Oder nicht? Was stört denn? Sag einmal. Was passt da nicht? Nimmt's der genau, oder wie? Also meiner Meinung nach is vollständig, oder? Oder nicht? Wahrscheinlich müssen nur diese Kreuze übereinander stimmen, hä? Da die Männer. Kann das sein? Jetzt tu ich, Moment. Ja, das passt nicht. Da passt gar nix. Ja, pass auf, dieser Kratzer da schön. Der is durchgehend, oder? Kann das sein? Spielt das eine Rolle? Ja, scheiße, dieser Kratzer. Der beißt doch nik. Der geht do her. Aber do vorn net. Wenn du do hi. Ja, spinn ich, ha? Ich krieg des nik fertig. Im Grund is er ganz leicht, aber der Kratzer stimmt nik. Der do vielleicht, ha? Jetzt muss ich allerdings Ja, des geht gar nik. Oh, ich seh schon. Des wird e bissel dauern. Irgendwas passt nik. Der Kratzer. Ja, pass auf. Jetzt, wenn ich den. Do stimmt ja gar nix mehr. Oh Gott, ich verzweifelt. Eine Verzweiflungstat. Jetzt, wenn ich des do tu, dann stimmt des nik, gell? Ja, darf des wahr sei? Aber ich glaub, ich krieg des Ding nik fertig, gell? Do bin ich überfordert. Ja, bist du dammisch? Was mach ich jetzt? Ich hätt eigentlich des do, ja, do. Des stimmt nik überein, gell, mit dem Kratzer. Ja, pass mer auf. Scheiß drauf. So, Mann, wird des nie was. Und jetzt kann ich, Moment, meinen Kristall aufladen.